Feria tertia infra hebdomadam trigesimam per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore diceva di Iesus, cui simile est regnum Dei, et cui simile existimavu illud simile est granus in quod acceptum homo misid in ortum suum, et crevid et factum est in arborem, et volucres celi recuieverunt in ramis eius. Et diterum dixit, cui simile estimavo regnum Dei, simile est fermento, quod acceptum mulier abscondit in farine sata tria, donec fermentaretur totum. Verbum Domini. En aquel tiempo decía Jesús: ¿A qué se parece el reino de Dios? ¿A qué lo compararé? Se parece a un grano de mostaza que un hombre toma y siembra en su huerto. Crece, se hace un arbusto y los pájaros anidan en sus ramas. Y añadió: ¿A qué compararé el reino de Dios? Se parece a la levadura que una mujer toma y mete en tres medidas de harina hasta que todo fermenta. Palabra del Señor ELEGEN UN TINI HOMOYA ESTIN tu TUZEU caitini HOMOYOSO UTEN HOMOYA ESTIN COCO SINAPEOS HON LABON ANTHROPOS EVALEN pon geautu. καί νύξεσεν, καί αγένετο αις καί τα πέτα ηνά του ουρανού, κατεσκένωσεν εν το εις κλάδο εις αυτού. Καί πάλιν έπεν, τίνι χωμοιώσω τεν βασιλέιαν του Θεού. Χωμόια εστίν τσούμε, εν λαβούσα κυνέ έκρυψεν εις αλεύρου σάτα τρία, χέος χού ετσιμόθε χόλον. Prológus to Kyrie. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.